dal·gipa video-na, indakemna ripengrang na·simang namen mamo. Anga Nokgipani ka·sachi napengane, ripengrang. Ripengrang, da·alde anga na·simangna cooking wake dake gital dake viral ong·gipa video-ko ra·baenga. Indakemna ia video kan·dikbegipa video-san ong·gen. Iako na·simang skip ka·jeke, sukmak niang ka·chani anga na·simangko skang mol·molna gita namnikane. Ripengrang, video-ko nina skang anga na·simangko janapna gita, mol·molna gita namnika. Saoba gital ong·e re·baenga ong·ode, nienga ong·ode, angni channel-ko subscribe ka·bo, aro indakemna ga·subegipa video-rangko na·simang man·sona gita notification bell-ko press ka·emna all-ko select ka·e donatbone. Ripengrang, hai da·ode kan·dikbegipa viral video joljol niangamo. Maidake gital daka iako an·ching joljol niangamo. Ripengrang. A few moments later. Guitar-ko guri melaia, guitar-a mojang melaiakai, ang melaini ichha khalambe. Na·simang video-o nikahabamo, maidake guitar-ko doka, indakemna ku·sikchiba dokataia, aro indakemna jakchiba dokataiamo. Namen ga·sua aro manderangba namen ka·dinga bini guitar dokanademo, ripengrang. Indakemna ripengrang, ia guitar dokgipa mandede an·ching A·chikrangde ong·jane, indakemna Bororangsa. Indakemna bini bimingde Jomon Singh Boro ine minga. Namen ga·suamo, namen famous ong·a guitar-ni gimin biade, indakemna cooking waking dokani manderang namen aro bikode aro namen ka·dingamo. Indakemna ripengrang gama ga·suja iako angna comment box-o janapatbone. Da·alni video-de iasan, indakemna na·simangna mikkangchi ga·subegipa jai jibasi viral ong·gipa video-rangko na·simangna ra·bagen, na·simangba content-ko jakkalna gita man·gen ne. Indakemna saoba angni channel-na gital dake re·baenga ong·ode, angni video-ko nienga ong·ode, angni channel-ko subscribe ka·bo, aro notification bell-ko press ka·emna all-ko select ka·e donatbomo. Jedakode na·simang mikkangchi upload ka·gipa content-rangko, viral video-ko man·sona gita man·genmo. Aro na·simang dakchakskana nanggenchim ong·ode, angna comment box-o janape donaibo, na·simangko somoi gita saljokon niatna gita man·aigen ne. Ripengrang, na·simang video-ko namnikgenchim ong·ode, ge·sa like dakgipako su·dapatbomo. Like dakgipako su·dapanide mamungba bon·angja chon·angjane ripengrang, indakemna aro comment ka·atpabo, aro indakemna na·simang saksa sakgipin baksa share ka·gita skang ong·ode share ka·ataibomo ripengrang. To da·alni video-de iasan jok, akon angni gisik ka·tong gimikchi mitele, da·alnade bye bye ne ripengrang.